أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال: وأصنافه, гьеб исмиялъул тайпаби, бутӀаби, исмул жинси ккола цо, ал-гӀаламу кӀиго, ал-мугӀрабу лъабго, ва тавабигӀуху ункъо, ал-мабнию щуго, ал-мусанна анлъго, ал-мажмугӀу анкьго, ал-магӀрифату микьго ва накирату ичӀго, ал-музаккару 10 ва ал-муаннасу 11, ал-мусагъару 12, ал-мансубу 13, асмаул гӀадади 14, ал-асмаул муттасилату бил афгӀали 15. Гьелдал руго гьел. 15 бутӀа буго исмиялъулги. Акъул. Ал-аснаф абураб рагӀи гьаб бакӀалда буго бимагӀна ал-акъсам, бутӀаби абураб магӀнаялда. يعني أن أقسام الاسم المذكورة في هذا الكتاب. Гьаб ал-Унумузажалда жанир рехсарал исмиялъул бутӀаби. منحصرة, жидее гӀорхъичӀварал руго, في 15 قسما, 15 бутӀаялда жаниб. Ай, ну, гьас гьадин гьабунаха. Гьалимзабазуни кафиягьалдаги руго, гьал гъура 13-йищин буго. БатӀайсаб. Нилъер цебеги бицун букӀанаха, لا مشاحة في الاصطلاحات. ГӀалимас тӀехь хъвалеб буго, гъос гъоб тӀехь жиндир бокьухъ гӀуцӀиларищха? Гъолъие бихьизабураб, гьеб жиндасан кьулизе бегьулареб къагӀида-правила гьечӀо. الأول, тӀоцебесеб буго исмул жинс. Ва гьува, гьеб исмул жинс ккола щиб жо? Гьанже гьас гьал 15-го бутӀаха Ардабилияс къокъго, къокъаб тариф хӀад кьун баян гьарула гьанир. Амма хадуб жеги азул гӀатӀида баян бачӀине буго. Исмул жинс щиб кколеб? Ва гьува ккола ما يدل, жинца тӀоритӀел гьабулеб жо, على شيء غير معين, баянаб гуреб. Конкретный гьале гьаб абураб жо гуреб. Цо жо тӀолев вугьалъ, ну, кинабан лъалачӀо. وما يشبهه, имахала, гьелда релълъаралдеги. Кьезеги гъорлъ гъоб гӀаммаб жо тӀосан цо жо кьун толаро, неопределённый цо жо кьун толаро, гъорлъ кьола гъоб кинабго цадахъ каражул. Салбазани, нилъеца абал, нилъеца бицунеб буго тӀубараб бихьиназул гьа, дуниял тӀад ругел гӀаммаб къайдал бихьиназул бицунеб буго. Нилъеца махала хӀалтӀизабулеб ражул абураб рагӀи. Лишиб абал ражул абураб лъай кьол, гьел кьола дуниял тӀад ругищинаб бихьинчи гӀаммаб къайдал. Чан ватаниги. والثاني, кӀиабилеб буго العلم. Ва гьува ккола ما يدل, жинца тӀоритӀел гьабулеб жо, على شيء معين, баянаб жоялде. ولا يتناول, жинцаги щвей гьабулареб, غيره, цогидалде, بوضع واحد, цо вадгӀуялдалъун, نحو زيد. Мисалалъе босани, пуланаб росулъ вуго Зайд абун цӀар бугев цо чи. Гьаниб Зайд абураб мехалъ вакьалаха именно гъов. Ккола ما يدل على شيء معين. Пулан Зайд кьуна гъорлъ, ولا يتناول غيره, цогидавги кьоларо гъорлъ, بوضع واحد. Амма гъов вугони кӀиго Зайд, кӀиго Зайд абун цӀар бугев чи, гъоз нилъер рукӀуна гьаб МухӀаммадал абун рукӀуна, нилъер хӀарщ гӀадин рукӀуна МухӀаммадал. Яни МухӀаммад абураб мехалъ, БичӀчӀанаха гьасул цо мугӀаянав чи вугоха, определённый чи вуго гьасул мурад. Амма гъорлъ цо кьун толароха киналго МухӀаммадал тӀугьа. Лъида лъалаха МухӀаммадал, пуланав ГӀалил вуго МухӀаммад, имахалалъ, дов Зубайрил вуго МухӀаммад, пуланав ИсхӀакъил вуго МухӀаммад, бичӀчӀана киналго МухӀаммадал лъала нилъеда. МугӀаянал руго гьел. Амма киназего щвей гьабулеб буго хабар. Гьеб мехалда щиб гьабизе кколеб, гьеб тӀаде цӀикӀкӀинабулаха, тӀаде жеги баян кьола. Абула, мисалалъе, инсул цӀар абула. Пуланав ГӀалил МухӀаммад, гьеб мехалъ лъалаха. Яги гъосул тӀаде букӀин бола гъоб тӀокӀцӀар гӀадаб жо, лакъаб. Тоба хадуб бицунеб гьаб лакъабалъул, гӀаламалъул жеги баян бицунеб бакӀалда. Гъосда хасаб цо тӀокӀцӀар букӀин бегьула. Халатавила, къокъавилан гъодинаб. ТӀаде баян букӀине ккола гьеб мехалъ. Гьанже гӀалам буго нилъер гъоб собственное имя абулеб жо гьабураб мацӀалда. الثالث, лъабабилеб буго المعرب, мугӀрабаб исму. Гьеб мугӀрабабги лъун хӀисабалдаги бикьула гьеб. وهو ккола ما اختلف آخره, жиндир ахир хисулеб жо. باختلاف العوامل, тӀаде лъугьунел гӀамилал хисардиялдалъун. Гьанже балагьанже гьаб бакӀалда буго ихталафа, тӀаде цо баян кьела гьаб бакӀалда, гьаб бакӀалда ихталафа буго мади. Гьанже битӀун магӀна абулани, гьаб батӀунихъин бугоха, وهو ما اختلف آخره, жиндир ахир хисараб. باختلاف العوامل, гӀамилал хисиялдалъун. ТӀаде лъугьунел гӀамилал хисиялдалъун жиндир ахир хисараб, уже хисун буго гьалъула. Араб заманалда хисараб. Абун гьадин бачӀин бугеб жолъ магӀна бегьуларо. Гьелъул къагӀида буго, гьал определениябазда жанибха, цо жоялъе цо определение баян кьолаго, гьаб бакӀалда жаниб хӀалтӀизабураб фигӀлуялдасан заман мурад букӀуна. Гьаниб мурад букӀуна гъоркь кьолеб магӀна, хӀадас, общий къагӀидаялъ заман халабичӀо. Гьеб мехалда ما اختلف آخره, гӀаммаб къагӀидаялъ ахир хисулеб. Хисизеги хисараб, гьанже хисулебги бугеб, хисизеги бугеб букӀин бегьула. Гъоб именно араб заман мурад гьечӀо. Мисал щиб лафзан хисулеб, как Зайд. جاءني زيد، رأيت زيدا، مررت بزيد. Ахир хисана лафзалда. МугӀрабаб бугищ? Буго. Ав яги такъдиралда хисулеб, хӀукмуялда хисулеб. Хисулеб бугилан нилъеца хӀукму гьабулеб. Амма тӀасан щибго батӀияб жо гьечӀеб. Как СугӀда. جاءني سعدى، رأيت سعدى، مررت بسعدى. Гьаб буго нилъер гъайру мунсариф гьаб исму. Дица абулеб буго, جاءني سعدى абураб заманалдайила, гьалъул такъдиралда бугила, такъдиралда нилъеца абулеб, хӀукму гьабулеб гьанила бугилал дамма. МугӀрабаб бугила, дамма бугила рафгӀалъе гӀаламат. جاءني سعدى-ги, مررت بسعدى-ги абураб заманалда нилъеца абулеб буго, гьаб бугила мугӀрабаб, гьеб мехалда гьаб кӀияб бала жарруги насбуги хӀалалда, гьеб игӀрабалъе гӀаламатлъун бугила фатхӀа. ХӀукму гьабулеб буго. Ай, по правилам ха, гъодин букӀине кколеб буго. Чахъав къватӀи загьирлъичӀеб. Ахиралда алиф букӀиналъ, алифалъ хӀарака бачуларелъ, гьелъ гъоб жани бугила тегъан. Гъоб къватӀна. والرابع, ункъабилеб буго التوابع, ягӀни توابع المعرب. МугӀрабалда игӀраб кьураб исмиялда нахърилълъунел жал. Гьанже ккола гьанилъа дора хадур рицине ругел хадуб гӀатӀфуги, бадалги, магьла, нагӀат, сифат, магьла дол жал. Тавкид. وهو ккола كل ثان, щибаб кӀиабилеб. ТабигӀ бугин кканани кӀиабилеб бугин ккеларищ, гьаб цебе жо бугеб. معرب, жиндие игӀраб кьураб, بإعراب سابقه. Жинда цебе бугеб, гъоб тӀоцебесеб, гъолъие бугеб игӀрабалда рекъон. Гъолъул игӀраб жиндиеги кьураб, гъолъиего бугеб. Гьанже гьаб кӀиялъего игӀраб кьейги буго من جهة واحدة, цо рахъалдасан. Гьанже цо рахъалъ абулеб бичӀчӀила мисалалдасан, كالعالم абулеб рагӀиялда релълъун, في قولنا, нилъер каламалда жаниб, زيد العالم قائم абур. Зайдун буго мубтада, قائم буго хабар. Зайдун буго муснад илайгьи, قائم буго муснад бигьи. Ал-гӀалим щиб? ГӀалим буго Зайдалъул табигӀ. Гъобго заманалда гъоб буго муснад илайгьиги. Зайдалъе рафгӀу буго муснад илайгьи букӀун, ал-гӀалималъеги рафгӀу буго, амма халалъ гъолъул табигӀлъун, сифатлъунги бугоха, амма гъобго муснад илайгьи букӀун бугоха. Гьаб من جهة واحدة щибизе абураб? Гьаб буго, мисалалъе босанани, علمت زيدا قائما абураб мисал гъорлъа бахъизе. زيدا قائما-алда насб бугищ? Буго. Сунца гьабулеб бугеб? علمت-иялъ гьабулеб. Цебесалдаги насб гьабуна гьалъ, гьалда хадуб битӀараб кӀиабилалдаги насб гьабуна гьалъ. زيدا-алдаги гьабуна, قائما-алдаги гьабуна. Амма гьаб кӀиялдаго насбаби من جهة واحدة бугищха? ГьечӀо. Щай? Щай гурони زيد قائما буго аслуялда мубтада хабарлъун букӀараб жо. Муснад илайгьиги муснад бигьиги. Гъоб علمت-иялъул мафгӀуллъун ккедал, гъорлъ аб кӀиялдаго насбу гьабидал цо гӀамилалъ. Дуда лъалаха, гьал тавабигӀаздаги-ха гӀамал гьабула гъоб матбугӀалъул гӀамилалъ. Гьанже магьлалъ гьаниги кӀиялдаго суриялъ буго, زيد-алдаги علمت-иялъ гьабулеб буго, цебехун бугеб, хадуб бугеб قائما-алдаги гьабулеб буго. Гьебмехалъ абичамал таби ккараб гьечӀо, щай? Щай гурони من جهة واحدة гьечӀо. من جهة واحدة абураб къайд лъазе ккана гьаб гъорлъа бахъизе. Гьаниб زيد буго муснад илайгьи, قائم буго муснад бигьи. Гьаб буго من جهتين مختلفتين. والخامس, щуабилеб ккола المبني. وهو ккола الذي, гьединаб гьеб исму, يكون سكون آخره وحركته, жиндир ахиралда сукун батанани гьеб сукун, яги хӀарака батанани гьеб хӀарака бугеб, لا بعامل, гӀамилал тӀалъун гьечӀеб. ГӀамилалъ хӀалтӀи гьабичӀеб, гӀамилалъ жиб бачӀине гьабичӀеб. كمن وأين وحيث وهؤلاء. من-алъул ахиралда сукун буго, أين-ялъул фатхӀа буго, حيث-ялъул дамма буго, هؤلاء-ялъул касра буго. Гьеб мехалъ гьеб буго, жибго гьеб буго, гьеб букӀиналъе гӀилла хадуб бицина. Дуба манури банавул бал дуба бицина гӀилла къварав чияс гӀилла. Амма нилъер къварав буго гьеб гӀамилалъ бачӀине гьабураб жо гуро. Гьеб гӀамилалъ хисизеги гьабула. جاءني هؤلاء، رأيت هؤلاء، مررت بهؤلاء. ХисичӀо, хисичӀо. والسادس, анлъабилеб буго المثنى. وهو ккола ما زيد في آخره, жиндир ахиралда цӀикӀкӀине гьабураб исму, щиб цӀикӀкӀине гьабураб? Алифун цӀикӀкӀине гьабураб. Ав яги я цӀикӀкӀине гьабураб. مفتوح ما قبلها, жинда цебе фатхӀа гьабураб доб яялда. Алифалда цебе итагидал фатхӀа букӀун гьанилъа кидаго. Я буго жинда цебе фатхӀа гьабураб. Я букӀиналда фатхӀа гьабурабги, гьеб мехалъ касра гьабурабги. Гьаниб буго фатхӀа гьабураб именно тасниялда. ونون مكسورة, касра гьабураб нунги цӀикӀкӀине гьабураб. عوضا, хисун босун, عن الحركة والتنوين. Гъоб муфрадалда жаниб букӀараб хӀаракаялдасанги танвиналдасанги кӀиялдасаго. نحو جاءني مسلمان ورأيت مسلمين ومررت بمسلمين. Гьадин, нилъеца щай абулеб бугеб, хӀаракаялдасаги танвиналдасаги кӀиялдасаго босана. Щай гурого, гьаб жо, гьаб тасниязул ахирал бугеб нун, тӀаде алиф-лам лъугьун магӀриф гьабидал нахъе рехуларо. Идаф гьабидал нахъе рехула. Амма муфрадалъул танвин тӀаде алиф-лам лъугьаниги нахъе рехула, идаф гьабуниги нахъе рехула. Гьанже аб гӀицӀго танвиналдаса хисун босараб букӀарабани, тӀаде алиф-лам лъугьидалги нахъе рехизе ккелаанха аб. Гьанже рехулечӀо, гьамагъ бичӀчӀулев нилъеда, значит, аб цохӀо танвиналдаса босараб гуро гьаб. Гьаб буго гъо хӀаракаялдасаги босараб. Щай гурого, гъо муфрадалъул ахиралда бугеб хӀарака алиф-лам тӀаде лъугьиндал нахъе рехуларелъул. Далъа ражулун, ар-ражулу. والسابع, анкьабилеб буго المجموع. وهو ккола ما, гьеб исму, دل, жинца тӀоритӀел гьабулеб, على أحد, цо чанго жоялде. يدل على أحدها, гъоб чанго жоялъул цоялдеги тӀоритӀел гьабулеб, واحده, гьаб мажмугӀалъул вахӀидалъ, гьалъул муфрадалъ, كزيدين ورجال وهندات. Гьанже щибизе абураб? Гьаб тариф Иччазе кьола тариф гьаб. Гьаб тариф буго, гьадин кьеялъе гӀилла буго, тӀоцебесеб иргаялда гъоб жоялдасанха, муфрадалдасаги тасниялдасаги гъорлъа батӀа бахъизе. Гъорлъ нахъе чӀвазе. Гьединго гьаб буго доб жамгӀул жамгӀ абулеб жо. Добги нахъе бахъизе. Доба хадуб нилъеца бицине бугеб. Гьанже ахӀад кколаха ахӀадалъул жамгӀ. Гьабузан рижал. Ражулун, рижалун, рижалатун. Ражул буго муфрад, рижал буго жамгӀ, рижалат буго жамгӀул жамгӀ. Гьаниб мисал дица хӀалтӀизабулеб гьаб умумузда бицунеб жоялда рекъонха. Дица рижал абулеб буго ахӀадазе, ай, гьаб къокъа буго лъабго яги цӀикӀкӀун чи. Гьабал цо къокъа буго, цо кучка, цо данделъи буго, 10, ну, лъабгоялдаса цӀикӀкӀун чи вукӀани, 10 вукӀа, 20 вукӀа. ЖамгӀу къилла, жамгӀу касра. Халабунани жамгӀу мукассар. Щиб жамгӀу мукассар? Гьадуб бицунеб жамгӀу къилла иш хъун, рагӀаличӀо. Гьедин босанани гъоб 10-ялдаса дагь цӀикӀкӀунги бачӀине ккола. Гьанже фалхӀасилал гьабал руго анлъго чи. ИчӀго чи вуго гьабал. ИчӀго чи вуго гьаб къокъаялда жаниб. АхӀадал руго. Гьанже гьеб ичӀасулго гьаб рижал абураб мехалъ гьеб ичӀасего щвей гьабулеб буго. Рижалалъул вахӀид муфрад ражулалъ гъоб ичӀасего гъорлъан цоясе щвезабулеб. Цо къокъа буго ичӀго чиясдасан гӀуцӀараб, мисалалъе. А доб жамгӀу жамгӀалъул кинха букӀуна, жамгӀу жамгӀалъул батӀайса букӀуна. Дол тӀоритӀил абула жумугӀазде. Ай, жамгӀу жамгӀ ккола гьаб жамгӀалъулги жамгӀ. ЖамгӀалъул бищун дагьаб къадар буго, гьаб, мисалалъе, лъабго чи гурищ? ЖамгӀул жамгӀалъул буго бищун дагьаб ичӀго чи. ИчӀго чиги буго кин вугев? По группам вугев, мисал босани. Лъаб-лъабзасан гӀуцӀарал, гьадина гӀадинха. Гьанже рижалат абураб мехалъ вукӀине кколев бищун дагьаб ичӀго чи. Лъабго къокъа. Гьанже рижал абураб мехалъ вуго бищун дагьаб лъабго чи, гьанже лъабго чи вугеб мехалъ гъоба къокъаби рукӀунарха, гъоба лъабго къокъа букӀине гьечӀо, гъоба буго цо къокъа. Гьаб эс гьабал тела.